Tuzing caan ah nannih he ruahṭi awk kaa thimmi Baibal ka rel colh ko lai. Jonah cauk dar hnih caang kuanak a si lai. Jonah cauk dar hnihnak caang kuanak a si lai. Ka rel lai. Sihmanhsehlaw kei nih cun nangmah thangṭhat kha hla in ka sak lai i nangmah sinah raithawinak kaan pek lai i ka tuah lai tiah bia kaa kamhmi kha ka tuah lai. Teinak cu Bawipa ta a si tiah a ti. Teinak cu Bawipa ta a si tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah Pathian cungah kaa lawm. Cun pulpit committee cung zongah lawmhnak chim ka duh. Kan nih LBC hi kan van a ṭha. Pastor caantling tein rian a ṭuanmi minung pariat kan nei hna. Cun MIT ah kan siasiama te tampi an um. Cun pumpak in ministry a ṭuanmi, Pathian rian a ṭuanmi, caantling in a ṭuanmi kan Khrihfabu chungah tampi an um. Cun Laitlang lei in siseh, ramleng in siseh, pastor ṭhaṭha khualtlung kan, kan ngei lengmang. Atu lio i keimah bantuk Pathian rian caantling in a ṭuan lomi, a ṭuan kho lomi caan vun pek hi har ngaingai. Upa savo nan ka phawt ve caah kaa lawm khun ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Kan tlangtar hi kan pastor te a dangdang thawngṭha chimtu nih voi tam nawn te an chim cang, ṭha tuk in an chim cang. Thlat kum cheu leng kan kal cang i voi tam nawn te kan theih cang ko. Sihmanhsehlaw tuzing caan ah hin prophet Jonah cauk hmang in teinak cu Bawipa ta a si. Khrih cu kan teinak, Bawipa cu kan teinak ti hi chimphawt ve ko ning ti hi kaa tim. Cucaah cun tuzing caan ah teinak cu Bawipa ta a si timi tlangtar in thazaang pek kaan duh hna. Laimi hi min kan i sak tikah sullam ngai tein aa sami kan si. Atu chan belte hin khi min li min nga hna zong khin va pe i sullam ngai sisai loin aa sam lo kan um cang. Natein sullam ngai tein aa sami kan si. I Khrihfa kan vun si tik zongah Bible ca chung i minung min kha kan i lak i kan min ah kan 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 bunh. Asiloah amah lawng bakbak zong in kan hmanmi um Lai min te lem loin i cu hna kan lakmi hna cu an nunning maw kan uar siloah an tuanbia maw kan uar siloah khi Pathian rian a ṭuan dan maw kan uarmi hna kha min kan i sak tawn hna. Natein kan uar setsai lomi min sak kan hmang lo. Amna bia Jonah hohmanh nih kan i sa bal lo. Sianginn ka rak kai lio ah Haka siang ka rak kai lio ah din lo sang khin ka rak um i cuka cun Jonah pakhat te rak um bal. I atu cu a thi cang an ti. Van chiat ah. Mah hnu thawk in Laimi nih Jonah timi min hi an sak ka thei lem lo. LB song kan um lai te ka ruat lo. Ma cun Job hna khi khi a tem tuar ti phun kan i la i Job zong khi kan i sa duh hoi lo. Cun cheukhat cu an nunning zong kan tuak setsai lo. A aw hna khi kan rem lo i kan i sa lo. Na bia prophet Nahum. Nahum ho kan um. Kan i sa lem lo cu. Zakia hna kan i sa lo a khan niam ti phun in. A niam niam lo kan va thei lo mu. Natin kan i sa lo. Natein Easter hna hingbo sorry mu. Easter hna kan hei tam khawh ning Joseph hna kan hei tam khawh ning kan khua hin Joseph hi siap rong kan nei. LBC zong atu hin Easter nang rak dir tuar ti ding lo pahnih tu nan dir kho men. Pa zong hin Joseph nang rak dir ta tiah ti ti ning law pakhat tu nan dir kho men. I chim nu cu Laimi panga pa sorry Laimi pa pahra hong umnak hin kha min thei sa cun nang Joseph vun dir tuah vun tiah khin pakhat an dir ko lai. Asiloah an vun dir lo cun nang David vun dir tuah vun ti hmanh a dir ko lai. I chim duhmi cu he chitiah. Esther hna kan i sak, Joseph hna kan i sak natin Jonah hna cu kan i sak lem lo. A ruang cu kan kherhlai lem lo. Voikhat anih cu Pathian hmai in a zaam timi lawng kan hngal i a dang lei kan tuak ti lo i cu tikah kan i sa duh lo. I Laimi hi kherhlai cu kan huam lo rereng. I August ni thum ah khan kan hawipa Salai Zing Bawi, Saya Van, Van Bawi Lian nih Facebook a wall khan a tar i kannih Laikhal pawl hi cu thil pakhat khat kong ah kherhlai ta hnu ah biachim loin nan lih nan nan palh tiah lungrang tuk in kan ti tawn e upa pipi nih mu research kherhlai hna hi kan huam pah tawn a hau tiah a ti. I a tang te ah ka kawipa pastor Ca Cung Bik nih a vun lehmi cu a vun ṭial vemi cu hlan lio deuh piangthar pawl le bang cu Bible kherhlai cu hertlaknak an ti top te a ti. I chim duhmi cu kherhlai hna hi kan rak huam lem lo. Hawi nih an ti cio, hawi nih an i sak cio, kan i sak. I kan khua ah nu pakhat bia dawh lo ngai si nain lakfa a pawi. Hi bia dawh lo si caah biadin deuh atu chan holh in a waitin hei ti ko sih. A waitin in nau a ngei. Voi khat a ngei i accident si bantuk cu um pa ṭheo ko an ti. Kum hnih le cheu lawng khan pakhat ngei ṭhan. Aa re an ti. Kum hnih le cheu hrawng ah pakhat ngei ṭhan. Pathum von ngei cang i a nu nih a ka fanu va hna ngei lo i a voi tin in tam tuk nau ngeih hi a ṭha lo dakaw. A zoh zong chia ti. A min cu chim lai lo mu. Ani zong khi ngei ve ko hei ti top. Ani zong khi ngei ve ko khi pathum cu hei ti. A zei zei hmanh ruat sasai loin. Cun Laitlang ummi nih cun nan, nan theih ko lai, nan hngalh ko lai. Ngakhor cawh a puat saling kha a ken kip ah ngakhor an co dih. An khua min cu ka chim lai lo. Kan khua pawng te ah an pa pakhat ngakhor cu aa thawh ni khat cu. Aa thawh i an khua hau an khua an khua lun ah hauka pawng ah hmunrawn kaupi um i cuka cun cawh chun ni tlak. Zanlei ah an nu nih kan pa nihin cuka dan kal ti ngakhor cu ka kal khuaka dan a cawh hi kan khua luhnak hauka pawng i hmunrawn te khan ka cawh zia ti ngakhor cu cerh umnak ti bantuk ti lak thlanak ti lak khawhnak a pei cawh phung si cu ya cuka na cawh a ti a ti kong ka tuak tan lo cawhnak aa rem tuk i ka cawh ko cu mi zong an cawh cio i ti daih atu tiang mah ti khor nga khor com rih ko nga pakhat man rih lo tu tiang e ka chim lo lio ah ka chim ko la ka lem i missionary ka rak tuan i Zakhai ah kum hnih ka rak um bal i cuka cun Reverend Phungkil Phungkil kanmah LBC Khrihfabu chungtel si ngaphai te mi mu ka zong hin thawngṭha chim bal cu nih cun zamu an ti i lung a hmaan lomi khuate le rak chuahpi an lei ah a rak chuahpi i a nu le pa nih tha ṭhin rawl an pe an pe an pe lo sifak sifah zong cu si khatlei kam ah a lung a hmaan lo tikah a va vak sawh i khi thingthei ramthang na a vai sawh a zaangfak tuk i aan lei a ratpi a ratpi i aan ah khan mission center a um i cuka cun bora tong kan tuah cuka cu singakchia zeimawzat an um i cuka cun a khaan dang tein kan chiah piak i cuka cun um ve i hawi ei caan ah ei ve tite cun um i aa nuam ngai sam hna kan vun meh piak dawh tein um i a pawinak cu zei si kan ti si cun hawi tuahmi paoh kha tuah ve a dang tuahmi cu aa ning ko ruah a sur caan ah ngakchia an taklong in le ti an i celh mah cun a chuak lengmang ve nan mitthlam khan vun cuan ter law kum 20 cang ni cu mu kum 20 zamu kum 20 hrawng si cang ngakchia kum li kum nga he khan ruah a vun sur khan an taklong in lente an i celh nu pawl cu an zoh ngam lo pa pawl zong hi hi kan ning a zak ngai ruahpi a sur lai hi cu kan zet ngai ngai zamu a chuah lai kan ruah hin maw khoi tuah mi paoh rak tuah hna zong hi a rak dawh lem lo. I ka chim nu zei da si kan ti si cun min kan i sak liangluang. Isra kan sak Joseph, Daniel, Moses natin kan ruahmi kan ruah lomi cu Joseph hna sep zeizat a um kan Bible ah kan tuak lem lo. Aho se khi dah kan i sak hnawh ti khi kan tuk lem lo. Isra hna pa zeidah um, Mary hna zeidah um kan tuak lem lo. Joseph hna hi a thiammi nih cun Bible thiam a thiammi nih cun Google hna kan vun check ahcun nan hmuh cio ko lai. Minung 16 hrawng an um ti si. Bible ta chungah mu. Amna bia lamkaltu hna i Joseph Barsaba hna khi vun tel chia cun Barsaba hna khi vun tel chia cun 16 bak um ti si. Asi cun Joseph tiah kan i sak liang lawmi aho tu dah kan i sak? Khat lei kam ah chim ngai lo pa Joseph a rak um ve cu. Israel cauk kan van rel hmanh u. Kha ramdang miphun ṭhi hlah u law, ṭhi hlah u law. An ti cuahmah ah ramdang minu a ṭhimi biangai lo pa Joseph na rak um cu. Laimi kan i sakmi hna hi mah pa hna cu si sual ngam te ka ruat pah tawn zei caan ah. Joseph kan uar tuk. I adang adang tam deuh nih kan hngalmi cu Jacob fapa hi si dawh si. Cu zong cu Potiphar nupi nih a vun tuitam lio hrawnghrang a vun tai lio hrawng kan uar ngai. Uar um bak. Natein Egypt ram i bawi a vun si hnu a nu le pa u le nau sinah kir khawhnak lam tampi um ko bu ah kir loin cuka hmun tu ahcun bawi a ṭuan i cuka hmun cun a nu le pa a chungkhat auh dih hna i a donghnak ah amah a thih hnu i Joseph timi a hngal lo pa bawi a vun ṭuan tikah cun an miphun hremnak an tong. Chim duhmi cu kan hngalhmi hi pak khat lei ca kan lak i a hnu le zeidah a tang rih ti bantuk kan tuak lem lo. David hna kan uar tuk. Goliath hna a tai lu cu kan mitthlam a cuang, kan duh tuk min kan i sak. Natein kan philhmi cu Bathsheba ti a khawh lio hrawnghrang a ngiat lio hrawnghrang nan mitthlam cuang ma? Milai upa pi siangpahrang mu Bathsheba ti a khawh lio ko a ngiat cu a va bih cu a thli den salai cu ma kha a vapa Uriah hna a thah dan a tui tam dah tui dan ma kha vun tuak hmanh u tuksum natin David kan uar ngaingai a ruang cu Goliath a thah lio hrang kha kan mitthlam a cuang i Asinain Jonah Pathian nih a fiar i a kal lo ruangah tiah kan ti i Pathian fialnak hmun ah kal lo tiah kan ti i Jonah cu ahohmanh nih min kan i sak duh lo. A min zong hi a ṭha ngaingai. A min sullam hi ṭhuro tinak si tiah commentary cun a ṭial i sisal cu ka thei lo. Ṭhuro tinak si. A min zong ṭha ngai ko. Ma cun Mathai dar 12 caang 40 khin Jesuh nih Jonah tuanbia a chim. Jesuh zong nih a chalmi pa si. Cun Siangpahrang cauk 14 25 khan prophet a sinak kong Jeroboam pahnihnak siangpahrang pahnihnak i siangpahrang a ṭuan lio ah prophet a sinak kong ṭha tein a ṭial. Bible ca dang zongah cu kan hmuhmi si. Cun ngapi paw chung ngapi paw chung bak i um lio ah Bawipa cu teinak a si tiah a ti khotu pa ziah kan uar ne lo ziah kan i sak tung lo. Thawngṭha chimtu tampi zong nih Pathian hmai in a zamnak kong lawng kan chim i a thil ti khawhnak le a ṭhatnak lai hi kan chim lem lo. I zei ruangah dah Jonah hi Nineveh khua a kal a kal ngam lo, a kal khawh lo ti hi kan tuaktan len kan tuaktan lem lo. Tuaktan a hau. A ruang tampi um. A tampi chungah langhter ka duhmi cu Nineveh khua cu Pathian dang a biami an si. Assyria Empire ah hin khuapi pahnih um. Ashur timi le Nineveh. Nineveh cu a hnu deuh ah khuapi ah prophet Sennacherib nih a sermi si. Cuka ah cun Pathian nu Esther timi a chiah. Pathian dang biaknak a ṭhawnnak hmun si. Cu kai va kal cu a zenh ko lai, zenh awk si. Cun Pathian bia va chim ding zong cu a dangpi si lo. Kanmah Israel Pathian nih nan ram hi Nineveh khua hi a hrawh lai dakaw tiah va chim khi si. Bia chim te zong hi a har ngaingai. A fawi lo. Cu lawng hlah. Atu Jo, Tarsis lei a kalnak Joppa khua in khan Nineveh hi meng 550 aa hlat ti si. Hrawnghrang mu. Meng 550 aa hlat. Ke in kal ahcun anmah lio chan i ke a kalmi hi ni khat ah meng 20 hrawng kal an kal kho an ti. I a ṭhawng deuhmi nih 25 le 20 pau an cin. I ni 20 caan to piak u selaw ni 20 le ni sarih lam kal si. Thlakhat dengmang a rau. I kannih zong hi si u si law kan zenh lai dakaw. A zenh lo awk ṭha lo. Pathian dang biami si ke in ni 20 le ni sarih kal ding ni 20 le ni sarih leng kal ding si ma hman cu coba an ka ti cu mu umnak khua tak in cun aa hlat deuh rih men lai. A bia chim ding nih le anmah Pathian si loin Israel Pathian nih nan nan khuapi a hrawh dih lai hi tiah va chim si. Evangelist ṭha ṭha Pathian ṭuan tu ṭha ṭha atu lio ah hin Naypyidaw ah Khrihfa Pathian nih Naypyidaw hi a hrawh lai hi tiah au dingah Pathian nih kan fial seh law mi minung zat kan kal ngam hnga? Fawi tein zawn ah a zaammi hi a kal ngam lomi hi rak mawtchiat awk a ṭha lem lo. Khrihfa a si ciami khua hmanh nih hmunhma hmanh nih crusade camping an kan sawm tikah khuate deuh le khuapi deuh kan thleidang rih. Khrihfabu ngan le Khrihfabu hme kan thleidang deuh rih. Ram chung le ramleng hmanh kan thleidang deuh rih. Ke in kal cu kan thinlung ah um ti lo, a caam ti lo. An khua kha cycle a kal kho maw? Asiloah motor a phan maw? Kan hlat hmasa. A phanh lo ahcun ka pui sin ciat tuk kan ti daih. Kan kal ngam lem lo, kan kal kan kal huam lem lo. Acu mun acu bantuk dirhmun ko kan si ko cu. Cu cun Jonah cu kan mawchiat min zong kan i sa duh lo. I a tuanbia cu kan theih dih cang kan hngalh dih cang mi caah a dihlak in ka chim dih lai lo. I a zenh bak mi fanau pa a mawh lo. Cu ruangah Tarsis lei ah a kal. Tawinak ka chim lai. Thlichia hrang an van a sang. Camcawh fung an zuh tikah Jonah sin a tla. Cu tikah a tlawngṭi pawl a tlawngṭi mi nih khan zei zei cu harnak kan tawnmi kong ah hodah kan mawh kan mawhchiat lai kan chimh. Zei rianṭuan dah na si? Khua zei in dah na rat? Khua zei rammi dah na si? Zei miphun dah na si? Tiah an hal. Jonah nih a lehmi hna cu, Kei cu Hebru miphun ka si. Bawipa, vancung Pathian, rili le vawlei a sertu a biami ka si, tiah a leh hna. Jonah uar um tuk. Zei biaknak dah na bia, zei Pathian dah na bia an hal bak lo. Zei rian dah na ṭuan, khoika na rat, zei miphun dah na si, tiah an, an, an hal nain a lehmi hna cu Hebru miphun ka si, van le vawlei rili a sertu a biami ka si, a ti hna. Phundang kan chim ahcun firnak hmun ah a kal lo nain firmi rian a ṭuan. Firnak hmun ah Nineveh khua ah a kal lo nain Pathian nih a firmi rian cu lawng chungah rian a ṭuan ko. Ai chih ve hmurka zongah ka rak ṭial bal mah kong hi. Cuka hmun ah cun Pathian a sinak kong kha rili le van a sertu sinak kong kha ṭha tein a chim. A chimh hna. Bawipa a liannganmi Pathian sinak ka cu a langhter. I ka ruahmi cu Jonah hi Laimi cu rak si selaw amah kong aa chimnak le a rianṭuanmi a chimnak ah hin Rili cu an pil daih lai tiah ka ruah. An van ṭha taktak zawn ah Laimi si lo hi. Zei rian nan na ṭuan ti an vun hal ah khan kan it si u si law kan khua ah cha chairman kum hra ka ṭuan. Khua bawi kum sarih le cheu ka ṭuan. Caw committee ah kum hnih le cheu au ka ṭha ka ṭuan. Ti committee ah chung ṭuan ka ṭuan. Johnson siangbawipa Bible cawnpiaknak ah zarh hnih le thaithawh ei hlan ka rak kai. Kan ti men lai. Atu chan holh in cun atu chan dirhmun in cun khi khual kan tlawnnak i ṭhan sit chikkhat te vanlawng kan i thlennak hmun tiang kong hmanh kan chim dih lai. A si lo, ani zawn ah a chim lo. A rianṭuanmi pakhat hmanh a chim lo. Sertu Pathian a sinak kong tu kha lawng cawng tu kha chimh hna. I phundang ka chim ahcun Tarsus lei a kalmi lawng chungah mission rian a ṭuan zong ti khawh a si. Dawtmi nu le pa unau hna, firnak hmun ah kan kal men lai lo, kan kal kho men lai lo. Firnak hmun ah kan um lo kho men. Natein firmi rianṭuan hi a biapi tuk. Kan umnak ah, kan rianṭuannak ah, khuika paohpaoh rian kan va ṭuan zongah kan dihlak in pastor kan si te lai lo, kan si kho lai lo. Kan dihlak in evangelist kan si lai lo. Sihmanhsehlaw khuika hmun paoh ah firmi rian hi kan ṭuan khawh ko ti hi vun chim ka duh. Caan kan nei rih ko rua. I ka vun ka vun lonh pah lai i Jonah nih Pathian hman a zaam kha fiang tein a chimh hna. Pathian nih rian a ka fial i melo ah a zaammi ka si tiah a vun chimh hna i kha a si cun keimah hi ka tlai u law ti chungah ka hlonh u tilet nih a dai ko lai tiah a ti hna. Ka ruah ṭhanmi cu ka hin Jonah hi ziah aa pheh ko hnga lo tin ka ruah. Ka ruat. Laimi cu siselaw kan i pheh lai cu. Kan zamnak tette hna um lo, um lo cu mu, tette aa put lo cu. Pathian hmai in a zamnak tette cu piah um lo, hmuhsak um lo. I pheh khawh si. I pheh khawh si cu Hakha mu dawr pakhat ah mi fial lut i CCTV um ka thei cel ngen lo. I thil a fial i kal kal tak kal kal daih kiptu ah an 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 dollar ah kal ṭhan an tlaih an tlaih i ziah ti ni ah khan velo ah kan thin a fir tiah an hal zei nemmam cu aa pheh khawh ning mak ka fir bak lo nan duh ahcun vawlei ka ei lai Laimi kan star mu Pathian nih ka hlaw seh atu chin a hrang a hrang na hrang amah tu kha kha si cun khoi CCTV hi zoh usih an ti an zoh i zia na thil hruk hi hi nangmah na si lo maw an ti keimah ka si lo ka thla si lai ti daih hna i Laimi cu selaw Jonah hi aa phih bak lai te ka ruah aa pheh lo anih cu keimah ruang ah si ka hlon u a ti ko hna kan nih Laimi cu si law kan thi a thi lo si keimah lawng hlon cu a si kho lo kan ti lai mi dang an himnak cu keimah tu tla ko ning ka hlon ko keimah ruang ah si ti hi kan ti kho lai ka zum lo anih cu mi dang an lunak cu keimah tu hi ka thla ko keimah surung pei si cu tiah a ti khawh i ka palh tiah ralṭha tein a chim ngam keimah ruang a si tiah a ti ngam i Khrihfabu ti bantuk biak kan innchungkhar zongah mah cun kan community zongah kan palhnak zawn tiah keimah ka palh rak ti khawh kha pasal ṭha dirhmun ngaingai si rak ti dong a si atu cu kan nih cu palh kan duh lo meeting ah mu kan khua meeting hrawng na i kom te khin ka khuaruahhar a palh mi pakhat kan um lo palh kan duh lo a ngai kan ti si cun kan palh caan hna keimah palh a si dakaw ti bantukin ṭha tein pheh lo tein chim kha chungkhar damnak hna rak si Khrihfabu damnak hna rak si community damnak hna rak si natein Kan palh lomi hna kan palh ti cu chim hau ve lo cu mu. Chungkhar damnak si ti bantukin tunai kan nu kan nu a voih kha keimah ka voih ti hau lo cu. Tunai kan nu a voih mi cu amah a voih si ko mu. Kan nu a voih kha keimah ka voih si ti bantuk hna ve lo ah chim cu hau lem lo. I Jonah an vun hlonh bakin tilet a dai taktak. Cu tikah lawngcawngtu pawl nih cun cuka i khuatlawngmi nih Bawipa sinah Jonah Pathian sinah mu Jonah sinah an aumi cu hi pa cungah kan tuahmi ruangah hin kan that hlah tuah ding lam tu kan hmuhsak tiah an ti. Phundang kan chim ahcun lawngcawngtu pawl hi an piangthar ti ko sih. A ruang cu a tang ah khan a chim rihmi cu Bawipa an ṭih i raithawinak an pek biakamnak zong an tuah tiah kan hmuh chih. Jonah a mission rianṭuanmi a hlawh a tling. Ngapi nih a dolh i teinak cu Bawipa ta a si tiah a ti hi Jonah ngapi paw chung a chuah hnu si lo. Ngapi paw chung um lio bak khan dakaw teinak cu Bawipa ta si tiah a ti khawh cu. Cucu uar um taktak. Nihin ah LBC nih Khrih cu kan teinak, Bawipa cu kan teinak, teinak cu Bawipa ta si kan ti tikah hin harnak chung kan um lo maw? Kan um e. Atu tluk hin Laimi, Kawlram mi nih muihnak cu kan um, um lem lai lo. Muihnak hmanh a thap in aa thap. Kawlram chinchap, ram sifak chinchap, covid chinchap, kusit chinchap aa phua dih. Cu lio ah Khrih cu kan teinak ti hi a har ngaingai. Sihmanhsehlaw Jonah nih hin ngapi paw chungin khan teinak cu Bawipa ta si tiah fiang tein aa tlaih i cu aa seh chih. Cu tikah ngapi nih khan a va chak taktak, a va luak taktak. A fawi a tawi nain ka chim lai. Cuka hmun ah cun Job ah cuka nga nih a luak a luaknak hmun hi Job ah hrawng si dawh si ko tiah an ti i cuka hmun cun aa thawh ṭhan. Pathian bia ra ṭhan. Nineveh khua va kal taktak. A va kal tikah bia a chimmi hi Mi la Lai holh cun biafang pahra lawng um. Hi hnu ni 40 chungah Nineveh khua a rawk lai timi biafang pahra tung a chim. I Mirang Bible hna kan rel ahcun biafang pariat lawng aa tel, pasarih lawng hna aa tel. I Hebrew Bible chinchin ahcun biafang panga te lawng si. Cucu a va chim i Nineveh khua siangpahrang thawk in an lung aa thleng dih. I Nineveh khua zong cu a hrawh taktak lo ti kha kan hmuh. I ka chim duh zei si kan ti cun ngapi paw chungah Bawipa cu teinak si tiah aa bochanmi aa hngatchanmi ngapi paw a chuah lawng si loin teinak nganpi Nineveh khua ah va hmu. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin kan ram sining ah muihnak chahpi chungah kan um, a thap thap in kan um. Cu lio ah cun ralṭha tein Jonah bantukin Khrih cu kan teinak a si, teinak a kan pek ko lai dakaw, teinak cu Bawipa ta a si ko ti hi i tlaih ko hna usih. Kan i tlaih si ahcun harnak cun kan chuah lawng si loin kan ruah nih a phak lomi hmailei ah teinak hinak ngan deuh um rih ti hi i bochan ko hna usih. A donghnak ah sawm kan duhmi hna cu thil pakhat khat kong ah tlawmpal te ter cu kherhhlainak ngei deuh usih. Dothlatnak ngei deuh hna usih. Hawi nih an ti cio ti hrawnghrang in um hna hlah usih. Kherhlai deuh usih. Firnak hmun ah kan kal lo zongah firnak hmun ah kan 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 kal lo zongah kan um lo zongah firmi rian hi ṭuan hna usih. Pakhat khat kan Khrihfabu ah innchungkhar ah community ah palhnak kan tuar kan tuah sual si cun keimah ka palh ralṭha tin pheh lo tin chim usih. Harnak a thapthap chungah um ko hmanh usih. Kan kehlei kan orhlei muihnak phunphun nih kan khuh dih ko hmanhseh teinak cu Bawipa ta a si. Khrih cu kan teinak a si ti tiin i sehchih ko hna usih, i bochan ko hna usih. Pathian nih harnak chungin a kan chuah lawng si loin teinak hi nakin ngan deuh piak kan chiah piak rih ko ti hi hngak ko hna usih. Kan chim kho tawk kan dihlak Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Lawmhnak tampi ka nei.